Msikana uyuyu mukumuonayu anali ndi mamuna, kenako ati, "A iwe mamuna osakhutira ndi banja lako bwanji? Uyu sakufunikira kukhala ndi chida cha bambo. Basitu, chiduleni nkuchitayira pa windo kunja." Dolo anakuwa mokweza, koma nanga kukuwako kukanabwezeresa chida ngati? Ndikudziwa mukubalalika ndi mafunso ochuluka oti zinakhala bwanji mkazi woti ndi banja ndikupsa mtima moti mpaka ndikudula chida chimene mamuna wina aliyense amalumphalumpha nacho. Mtsikana amene yuyu ndi ndani? Atadulamo, mnyamatayu chinamuchitikira ndi chani? Nanga moyo wa odulayo palero umamuyendera bwanji? Ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira. Osayiwala kutsatsitsa malonda anu aja ndi ife a Dean Studios, tiwadziwisa Amalawi zomwe inu mukugulisazo. Musayiwale, malondatu sagulisira kumpanda. Tilankhuleni ife kuti mumve zambiri mmene timapangira. Mtsikana wodana ndi zanzibamboyu ndi Lisha, ochokera ku kadera kena ka Uttar Pradesh, India. Lisha asanafike poganiza zodula mdaliso wa bambo ndi kutaya chonchi, iyeyu Lishayu nayenso poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula. Ndipo atakula anaona kuti moyo uno upitilire kukhala ndi chimwemwe, wayenera kukhala ndi wina wake wapambali omamuuza zomwe walota usiku. Shuwebu Zaidi ndiye dzina lake. Nayenso tu Shuwebu asanaluze umamuna chonchi, nayenso poyambapo anabadwa zabwinobwino muja momwe tonse tibadwira nkumakula. Ndipo atakula ndikomwe ankakumana ndi Lisha ngati osungana naye m'moyomu. Awiriwa anakwanisa kusonkherana mwana mmodzi ndipo anakhala pa banja kwa zaka zokwana 8. Koma mkati mwa ulendo wawo, nthawi zambiri amakhalira kukangana kamba kakusaugwira mtima kwa Shuwebu. Ankati akaona siketi ya pink mpaka aziwe zomwe zili mkati mwake, akaona bere njo mpaka alione kuti ndi lolimba bwanji. Chidule anali ogwira apa nkusiya apa nkugwiranso apo. Masiku anadutsa ndipo Lisha ati anafika potopa nazo izizi. Koma atakhala phee, anaona kuti mwina chomwe chikumupangisa Shuwebu kusakhazikika ndi mdaliso wake omwe ali nawo, mwina wamukulira, koma aupungule. Ndiye tsiku lina kunacha zabwinobwino muja momwe masiku onse achera, Shuwebu atakhala pa mpando mnyumba mwake, kawindo kali kotsekula mpweya wabwino uzimudusa, Shuwebu pa windo phee, osadziwa zoti nthawi yamutsalira pang'ono yoti aluze chinthu chofunikira kwambiri pa moyo wake. Basitu, komwe anachokera Lisha anafikira kugwira mdalisowo nayamba kumufunsa mafunso Shuwebu okhuza za chibwezi chomwe anakangana mwa dzulo lake awiriwa. Ukankakoka ndi kumuopseza Shuwebu kuti ukachita mavuvu ndikoka ndithonyola chimenechi. Mamuna anayesa kumukhazikisa mtima pasi mkazi wake, koma sizinaphule kanthu. Basitu, pompo anatulusa mpeni onola bwino nkudula, magazi ponseponse, iye nkuponyera piece yodukayo pa windo kunja kutaya. Shuwebu anakuwa mokweza ndipo maneba anafika kumugwira Lisha. Apolisi ndi achipatala anafika. Shuwebu anathamangisidwa ku chipatala ndipo Lisha ku polisi. Mwamwayi Shuwebu ali ndi moyo, koma sazasiliranso za mkati mwa wina aliyense mpaka kalekale. Pomwe Lisha akucheza ndi akazi anzake ku ndende, pomwe anagamulidwa kukhala ku ndende kwa zaka zokwanira 8. Anzanga ovala matrauza, mwaphunziranji mu nkhaniyi? Ndikakhala ine, ndaphunzira kuti kupanga cheat sikuti kumangoononga relationship yathu chabe, koma kumathanso kuononga zambiri pa miyoyo yathu ngati maubale enanso, ndalama, chuma, ana, thanzi lathu kapena imfa kumene. Ndine Dini Studios, ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhaniyi. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja, nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.